Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцывӕртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ирон адӕмы историйы иуыл уӕззаудӕр бонтӕй сӕ иу. Абон нӕ республикӕйы мысыдысты геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ хъуамӕ рохы ма уа сӕрибардзинад ирон адӕмы къухты цы аргъӕй бафтыд, уый. Хӕрзарӕзт цӕуы Эрцъуйӕ-Синагурмӕ фӕндаг, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Рацыд ӕнусӕй фылдӕр, фӕлӕ нырма дӕр нӕ байгас ирон адӕмы зӕрдӕйы хъӕдгом. Гуырдзыстон нӕ адӕмы ныхмӕ цы фыдракӕнд сарӕзта, уый хъуамӕ рухы ма уа ӕмӕ йыл хъӕуы ӕргом дзурын. Дыууынӕм азты трагикон цауты фӕмард мингай адӕм, се хсӕн 13 хъайтар коммунары дӕр. Абон Иры дзыллӕ ссардта уыдон рухс нӕмттӕ ӕмӕ сын сӕ цырт раз сӕвӕрдтой дидинтӕ. 13 коммунары рухс нӕмттӕ рох не сты нӕ адӕмӕй. Ӕрвылаз дӕр дыууынӕм июны Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды бон республикӕйы къухдариуӕгад хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ, зонадон интеллигенци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ ӕрӕмбырд вӕййынц Згъудеры уӕлмӕрды. Хъайтартӕ ныгӕд кӕм сты, уӕд цы бынаты ӕмӕ уыдон цыртыл сӕвӕрынц дидинтӕ. Уацары бахауӕг 13 коммунары фехсыны истори, кӕцыты ӕхсӕн уыд 16 аздзыд лӕппу, ноджыдӕр у иу цау ирон адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны архайдӕй. 1909 азы гуырдзиаг меньшевиктӕ 13 коммунары дардтой ныры рӕстӕджы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет кӕм ис, уыцы бӕстыхаймӕ ӕввахс хӕдзӕрттӕй сӕ иуы ныккӕнды. Дыууынӕм июны сӕумӕцъӕхӕй ахст адӕймӕгты ракодтой ныккӕндӕй ӕмӕ сӕ акодтой Цхинвалӕн скӕсӕнырдӕм Згъудеры уӕлмӕрдмӕ. Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй 1900 дыууынӕм азы ӕмӕ уый фӕстӕ азты трагедитӕ нӕ басастой Хуссар Ирыстоны адӕмы. Нӕ хистӕр фӕлтӕр кӕд царды уӕззау фӕндӕгтыл рацыдысты, уӕддӕр бафӕрӕзтой зындзинӕдтӕ, фӕуӕлахиз сты ӕмӕ 700 азӕй фылдӕры фӕстӕ сӕндидзын кодтам Аланты паддзахад, нӕ ӕнусон ӕмцӕдисон Уӕрӕсейы ӕххуысы фӕрцы, банысан кодта президент Гаглойты Алан ирон адӕмы геноцидыл 104 азы сыххӕсты фӕдыл ӕрсидты. Ацы геноциды амӕттӕгтӕ кӕцы бацӕттӕ кодтой ӕмӕ йӕ сӕххӕст кодтой официалон Гуырдзыстоны хицауады къухдариуӕгады амындмӕ гӕсгӕ ӕмӕ комкоммӕ хайадистӕй систы дӕсгай мин ирӕттӕ, кӕцытӕн сӕ фылдӕр уыдысты сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕймӕгтӕ. Гуырдзиаг лӕгмӕрты къухтӕй цагъды фесты нӕ адӕмы иу хай ӕмӕ йӕ аххосаг та уыд ирӕттӕ кӕй уыдысты ӕмӕ сӕ райгуырӕн зӕххыл сӕрибарӕй цӕрын ӕмӕ фӕллой кӕнын кӕй фӕндыд, уый. Знӕгтӕ басыгътой нӕ хъӕутӕ, ныппаплой кодтой ӕмӕ фӕдавтой адӕмы исбон, сӕхи та сын цӕгатмӕ фӕсырдтой. Нӕ адӕмӕй рохы никуы уыдысты Гуырдзыстоны меньшевикты фыдракӕндтӕ. Абоны онг дӕр Гуырдзыстоны хицауад нӕ разы кӕны ирон адӕмы геноцид банымайыныл. Уымӕй уӕлдай архайынц, цӕмӕй дунейы адӕмтӕ ма базоной 1990 азты трагикон цауты рӕстӕджы Гуырдзыстон адӕймагады ныхмӕ цы фыдракӕндтӕ сарӕзта, уыдон. Абон Хуссар Ирыстон фидар ӕмӕ ныфсджынӕй кӕсы йӕ фидӕнмӕ, фӕлӕ рӕстӕджы цыд нӕ сабыр кӕны историон рыст нӕ адӕмы зӕрдӕты. Мах араздзыстӕм ӕппӕт дӕр, цӕмӕй дунейы адӕм базоной 1909 азты трагикон цауты тыххӕй ӕмӕ дунейы ӕхсӕнады ӕрдыгӕй нымад ӕрцӕуа нӕ адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстон цы геноцид сарӕзта, уый, банысан кодта Хуссар Ирыстоны президент. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ирон адӕмы геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссарыны акци абон уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы боны фыццаг сахатыл. Рӕстӕгмӕ йе змӕлдӕй ӕрлӕууыд транспорт. Уый фӕстӕ аргъуантӕ айхъуыст дзӕнгӕрӕджы зӕлланг ӕмӕ уагъд ӕрцыдысты мысӕн бакуывтытӕ. Геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ арӕн акцийы хӕд райста нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан дӕр. Дыууынӕм азтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм бирӕ хъизӕмӕртты сӕрты рахызтысты, цӕмӕй абон мах цӕрӕм хӕдбар бӕстӕйы. Гуырдзыстоны хицауады архайды сӕйраг нысӕнттӕй сӕ иу уыд ирон адӕмы скуынӕг кӕнын, фӕлӕ йын нӕ бантыст. Ӕмӕ ныр сыгъдӕг арвы бын цӕргӕйӕ, фӕлтӕртӕ хъуамӕ зоной ӕмӕ аргъ кӕной ирон тугӕйлхӕд сӕрибардзинадӕн. Уӕды цаутӕ та радон хатт ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Дыууынӕм азты Гуырдзыстон туджы зӕйтӕ рауагъта Хуссар Ирыстоныл. Цы тухиты сӕрты рахызтысты нӕ адӕм, уый хъуамӕ дзурӕм нӕ кӕстӕртӕн ӕмӕ сӕ рох ма уа нӕ хӕдбардзинад цы стыр аргъӕй ӕлхӕд ӕрцыд, уый. Советон хицауад куы расидтысты ирон адӕм, уӕд Гуырдзыстоны къухдариуӕгад не сфӕрӕзта ацы хъуыддаг ӕмӕ алы амӕлттӕй дӕр архайдтой, басӕттой нӕ фыдӕлты ӕмӕ сӕ разы рывӕрдтой хӕс, цӕмӕй сӕ ныццӕгъдой. Адӕм цагъды кодтой ӕрмӕст хӕцӕнгарзӕй нӕ, фӕлӕ уазалы, стонгӕй, алыхуызон низтӕй. Стыр Кавказы хохы сӕрты фистӕгӕй хизгӕйӕ сӕ удтӕ ирвӕзынгӕнгӕйӕ дзы бирӕтӕ нӕ бахӕццӕ сты Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ ӕнустӕм баззадысты хохы бӕрзӕндты. Геноцидная политика как такой механизм Грузии, он проявлялся весь XIX век. Здесь больше, чем достаточно фактов. Но в 20 году, когда Грузия осталась один на один, как бы более или менее вот в таком виде, то все замыслы и, собственно говоря, так сказать, политическая суть по отношению к Осетии проявилась по полной программе. Цы фыдмитӕ нын фӕкодта знаг, уыдонӕн бӕстонӕй ранымайӕн дӕр нӕй, дзурӕн сыл ис бирӕ. Цы геноцид нын расидтысты, уый ӕрмӕст туджы зӕйтӕ нӕ уыдысты. Нӕ адӕмы хуыздӕрты давтой ӕмӕ хсӕвӕджы, акодтой-иу сӕ ӕмӕ-иу уый фӕстӕ нал разындысты. Ӕбӕрӕг сӕфт-иу фесты. Арӕзтой алцыдӕр, цӕмӕй фесӕфа нӕ нацийы стырдӕр хӕзна, нӕ мадӕлон ӕвзаг. Сыгътой чиныгдӕттӕ, ирон чингуытӕ кӕм уыд, уыдон. Суанг 2007 азы онг уынгӕджы цардӕй сыхагиуӕг кодтам нӕ фыдбойнаг сыхӕгтимӕ. Тогда это проявлялось в каком-то другой форме. Тот же алфавит вспомним, это тоже геноцидная экономика, ну, много чего. И поэтому я считаю, конечно, через геноцид прошло огромное количество народов в мире. Да, мы знаем, вот сейчас идут процессы признания армянского геноцида, геноцида армянского народа и так далее. То есть здесь проблем много. Но вот по протяженности и по, так сказать, количеству вот этих арсенальных механизмов воздействия вот геноцидного типа, пожалуй, Грузию никто не превзошел. Алы бон дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, цы та ӕрцӕудзӕн сӕ сӕртӕм ӕмӕ та нын цы фыдбылыз хъуамӕ саразой. Ныр фӕстӕмӕ акӕсгӕйӕ адӕймаджы сӕрмӕ ӕрцӕуы ӕрмӕстдӕр иу хъуыды. Цы стыр тых нын бауагъта не уӕнгты иунӕг Хуыцау, куыд сфӕрӕзтам уыцы ӕппӕт дудгӕбӕттӕ. Фӕлӕ мах зонӕм, ӕмӕ райгуырӕн бӕсты сӕрвӕлтау хӕдбардзинады сӕрвӕлтау ирон адӕймаг йӕ удыл дӕр нӕ бацауӕрддзӕн, ӕмӕ уый мидӕг ис нӕ диссаджы тых. Ахъуыды ма кӕнут, дыууынӕм азы гуырдзиаг меньшевиктӕ амардтой 5279 адӕймаджы, уыдонӕй 1375 сылгоймӕгтӕ, 1844 сабитӕ, ома алы ӕртыккаг мардӕй иу уыд саби. Иумиаг сисгӕйӕ ныццагътой нӕ адӕмы 2%. Джиоты Оксана Арсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Зынгсирвӕзт ахуыссын кодтой, фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕрцыд уды зиан. Фӕмард хӕдзары хицау. Боны фыццаг ӕмбисы нӕ горӕты Джиоты Аланы проспектыл бирӕуӕладзыгон хӕдзары фатертӕй сӕ иуы ӕрцыд ӕнамонд цау. Зӕгъын, хуыссынгӕнджыты оперативон архайды фӕрцы зынгсирвӕзт дарддӕр нал апарахат. Уавӕр бынаты федта нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад дӕр. Абон Цхинвалы бирӕуӕладзыгон бӕстыхай фатертӕй сӕ иуы зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн фӕмард нӕлгоймаг. Республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады радгӕс хаймӕ уый тыххӕй бадзырдӕуыд райсомӕй 11 сахатмӕ ӕввахс. Зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕвӕстиатӕй ацыдысты бынатмӕ. Ӕвӕстиатӕй ардӕм ӕрбацыдысты республикӕйы тыхон структурӕты кусджытӕ дӕр, ам уыд республикӕйы президент Гаглойты Алан дӕр. 10:56 в центральный пункт пожарной связи поступило сообщение о пожаре по адресу улица Ленина, 126. На место происшествия были направлены силы и средства пожарно-спасательных частей МЧС ЮО. Зынгсирвӕзт ӕрцыд Джиоты Аланы проспектыл бирӕуӕладзыгон бӕстыхай цыппӕрӕм уӕладзыджы. Зынг уайтагъд апарахат ӕнӕхъӕн фатеры. Зынгсирвӕзты хуыссын кӕныныл архайдтой уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады цыппар зынгхуыссынгӕнӕн бригадӕйы. В ходе тушения пожара был обнаружен человек без признаков жизни. На локализацию пожара ушло где-то часа. Ам ма уыдысты тагъдӕххуысы бригадӕтӕ дӕр, фӕлӕ фатеры цы нӕлгоймаг уыд, уый сын мӕлӕты аирвӕзын кӕнын нӕ бантыст. Не мбӕстаг дыууын авдаздзыд нӕлгоймаг кӕд сӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕрбацыдмӕ архайдта судзгӕ фатерӕй нӕлгоймаджы аирвӕзын кӕныныл, бахауд рынчындонмӕ ӕмӕ ис реанимацийы дохтырты хъусдарды бын. Медиктӕ йын йӕ уавӕр рахуыдтой куыд стабилон, афтӕ. Пациенты ӕнӕниздзинад басгӕрстам лӕмбынӕг ӕмӕ ныры рӕстӕджы йӕ цардӕн тас ницӕмӕй у, банысан кодтой реанимацион хайады. Косты Зӕринӕ, Косты Аидӕ, информаци рауагъд абон. Хӕрзарӕзт цӕуы Ерцъуйӕ Синагурмӕ фӕндаг. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕ архайды ныхдуртӕ куы нӕ уа, уӕд азы кӕронмӕ фӕндаг арӕзт фӕуыдзӕн ӕмӕ фӕрогдӕр уыдзӕн ардӕм ӕввахс хъӕуты цӕрджыты уавӕр дӕр. Аразджытӕн ныронг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд. Эрцъуа-Синагурмӕ фӕндагӕй ацаз капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзӕн 10 километры. Фӕндагаразджытӕ куыстытӕм ӕрывнӕлдтой ацаз апрелы мӕйы. Ныртӕккӕ ацы фадыджы куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц техникӕйы цалдӕр иуӕджы. Кусджытӕй иутӕ исынц фӕндаджы уӕллаг цъар, иннӕтӕ та йӕ уӕрӕх кӕнынц. Фӕндагыл абоны бон скуыстытӕ сӕвӕ. Къанауытӕ къахӕм, кюветтӕ къахӕм, хатгузтӕ аразӕм. Снӕйтаджы иттӕг кӕм и, сыхъытӕ кӕм и, иууылдӕр сӕ рост кӕнӕм, отсыпкӕ кӕнӕм. Бетонни кустытӕ дӕр сӕвӕ. Техникаджы грейдер нӕм ис, экскаватортӕ нӕм ис, КАМАЗтӕ нӕм ис. Шух ничӕмӕ истам, равис шы фӕхъӕбысы нӕ къабин хоттын бойдан. Объекты кӕронмӕ фесты быцӕуы системӕ хидтӕ саразыны куыстытӕ. Фӕндаджы ацы хайыл саразын хъӕуы цыппар хиды. Уыдонӕй ӕртӕ арӕзт ӕрцыдысты, иу арӕзтад та у фӕуынхъус. Уымӕй уӕлдай ма бакӕнын хъӕуы, йӕ диаметр иу метр кӕмӕн у, ахӕм дыууынӕй фылдӕр ӕфсӕнбетонон хӕтӕлтӕ фӕндаджы бынты сывӕрыны куыстытӕ. Ныридӕгӕн фесты фӕндаг уӕлӕнгай сасфальт кӕныны куыстытӕ. Фӕндаджы 15 километрӕн ныридӕгӕн асфальтгонд ӕрцыд фараст километры, уый та у плангонд сын цас уыд, уымӕй фылдӕр, ӕмӕ куыст дарддӕр дӕр цӕуы ӕнтысгӕ. Ошы фӕндагыл нӕма куыстытӕ бирӕ и, нӕма уола 10 километр уме орозын хъӕуы, сӕттӕ кӕннӕй хъӕуы. Первичка колонджы хъӕуы. Ерын орозӕн ма нашы куыст кӕнӕм, ойши тошты уже сӕттӕ кӕнӕм первичкама. Шамай уже подосфол сӕттӕ кӕнӕм. Нави то кусын хъӕуы куыстджы бирӕ и. Бетонщиктӕ куыд оргумӕ сты, мӕнӕ грейдеристтӕ куыд оргумӕ сты, бирӕ адӕм куыд оргумӕ, иннӕтӕ то дӕлиа чъребиан ахирӕттӕ. Ацы аз фӕндагаразджытӕ фӕнд кӕнынц фӕндаг ӕнӕхъӕнӕй асфальт скӕнын ӕмӕ уый фӕстӕ йӕ хӕрзарӕзтмӕ ӕрывналын. Парапеттӕ ӕмӕ фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ саразынмӕ. Объект эксплуатацимӕ радты фӕнд кӕнынц ацы азы фӕудмӕ. Ацы хъуыддаг бирӕбӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн, ам цы хъӕутӕ ис, уыдон цӕрджыты царды уавӕртӕ. Черкъоты Регина, Гасситы Арсен, Рсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ абон ссардтой нӕ паддзахадон университеты дӕр. Ам уагъд ӕрцыд конференци ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕйраджыдӕр цы фарстытӕм аздӕхтой хъусдард, уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд уӕрӕсейаг историйы ӕхсӕнады минӕварад Хуссар Ирыстоны сфидаргӕнӕн рабадт. Йӕ хайадисджытӕ иу уысмӕ алӕугӕ ссардтой ирон адӕмы геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Республикӕйы къухдариуӕгады номӕй рабадты хайадисджыты раз раныхас кодта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Джиоты Алан. Уый банысан кодта ацы мадзалы ахсджиагдзинад ӕмӕ уӕрӕсейаг историон ӕхсӕнады минӕварад саразын тынг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый. И все мы, разделяя общую систему ценностей, являемся частью этого русского мира. Новые форматы взаимодействия в рамках деятельности Российского исторического общества могут дать, как мне представляется, хороший импульс нашим взаимоотношениям, а через взаимодополнение, взаимообогащение, взаимный обмен – сильный энергетический эффект. И здесь вот я хотел бы подчеркнуть, по моему мнению, это является просто абсолютной максимой. Я абсолютно уверен в том, что мультикультурное общество и мультикультурализм как политика, направленная на сохранение и развитие этого мультикультурного общества, является обязательным условием сохранения человечества в целом. Я хотел бы отметить, что Российское историческое общество одно из немногих в России обществ, которые активно занимаются сохранением исторической памяти и являются одним из движков общественной дипломатии. И мне хочется верить, что сегодняшнее событие станет в новейшей истории, в том числе знаковым событием для развития отношений наших двух государств. Уӕрӕсейаг историон ӕхсӕнады разамынады сӕрдар фонд Фыдыбӕстӕйы историйы ӕххӕстгӕнӕг директор Гагкуты Руслан бузныджы ныхӕстӕ загъта, рабадт чи сорганизаци кодта, уыдонӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Уӕрӕсейаг историон ӕхсӕнад у зонадон ӕхсӕнадон организаци, кӕцы арӕзт ӕрцыд 2012 азы ӕмӕ сӕйраг нысан у паддзахадон архайджыты, ахуыргӕндтӕ ӕмӕ историуарзджыты ӕрбаиу кӕнын. Уважаемые коллеги, дорогие друзья, очень рад принять участие в заседании инициативной группы по созданию представительства Российского исторического общества в Республике Южная Осетия. В нашей деятельности мы руководствуемся рядом задач, важнейшими из которых является формирование общероссийской исторической культуры, борьба с фальсификацией истории, защита исторической правды, основные направления нашей деятельности. Ежегодно проходит общее собрание Российского исторического общества, на котором определяются приоритетные темы. Рабадты кӕрон уагъд ӕрцыд хъӕлӕсӕппӕрст, уый фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейаг историон ӕхсӕнады Хуссар Ирыстоны хайады сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Тедеты Вадим ӕмӕ йӕ хӕдивӕгӕй та Гатыгкоты Гиви. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Егъау йӕ хайбавӕрд национ музыкӕйы райрӕзтмӕ. Адӕмон артист Дзаттиаты Анисимы райгуырдыл абон ӕххӕст кӕны 90 азы. Уый йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта музыкӕйӕн ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Анисим бындур цы сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты хоры коллективӕн ӕрывӕрдта, уый ӕнтыстджынӕй дарддӕр кӕны йӕ сфӕлдыстадон архайд. Зынгӕ музыканты рухс ном ӕрымысӕм науӕдзхӕссӕг Плиты Янаимӕ. Нӕ республикӕйы адӕмон артист Дзаттиаты Антоны фырт Анисимы райгуырдыл абон цы хӕст уыдаид 90 азы. Зындгонд музыкант ӕмӕ курдиатджын дирижер йӕ цардӕй ахицӕн 2021 азы. Анисимы бирӕазон стыр куыст баст у адӕмон зард ӕмӕ профессионалон хоры аивад размӕ кӕнынимӕ. Уый хӕрзӕвзонгӕй бамбӕрста музыкӕ йӕ царды сӕйраг хай кӕй суыдзӕн, уый, ӕмӕ фӕстӕдӕр сфӕнд кодта хорӕн дирижер суӕвын сахуыр кӕнын. Нӕ республикӕйы фольклоры райрӕзтӕн ног импульс лӕвӕрд ӕрцыд Дзаттиаты Анисимы саразгӕ сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзонгты хоры коллектив саразыны фӕстиуӕгӕн. Музыкант сарӕзта ӕмӕ раргом кодта стыр аивадон ӕмӕ культурон потенциал ӕмӕ йыл уыдта йӕ монон ӕмӕ эстетикон ӕндӕвдад рӕзгӕ фӕлтӕрыл. 2006 азы Анисимы хъӕппӕрисӕй стӕй нӕ республикӕйы къухдариуӕгады ӕххуыс ӕмӕ хайадистӕй арӕзт ӕрцыд нӕ бӕстӕйы президенты цур лӕппуты паддзахадон хор. Я всегда об этом говорю и не перестану это говорить, является уникальным составом коллектива, потому что в мире нигде такого нет, чтобы организация существовала при президенте. Это в первую очередь, конечно же, заслуга Анисима Антоновича. Хор был детский, хор мальчиков, я думаю, вы помните. Далее этот состав уже выросли, и автоматически получилось, что набрал заново детей, а вот эти мальчики уже стали взрослыми. И у нас теперь два коллектива благодаря Анисиму Антоновичу. То есть есть и хор мальчиков, есть и основной состав нашего хора. Цардуагон ӕмӕ организацион зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ хоры къухдариуӕггӕнӕг арӕзта ӕппӕт дӕр коллективы райрӕзт ӕмӕ сфӕлдыстадон размӕцыдӕн. Зынгӕ музыканты ныфс уыд хоры аивадӕн нӕ адӕмы царды стыр нысаниуӕг кӕй ис, уымӕй. Ныры рӕстӕджы Дзаттиаты Анисим бындур цы коллективӕн ӕрывӕрдта, уый ӕнтыстджынӕй дарддӕр кӕны йӕ сфӕлдыстадон архайд. Хоры репертуары сты ирон, уырыссаг, абхазаг ӕмӕ ӕндӕр адӕмты зарджытӕ, нырыккон ирон композиторты уацмыстӕ ӕмӕ Анисимӕн йӕхи фыст зарджытӕ. Он очень многое сделал для хорового искусства, есть у него и свои произведения, очень много обработок на народную музыку, на стихи других авторов. Сегодняшний состав хора это на 99% заслуга Анисима Антоновича, это все его воспитанники, его детище. И точно так же и наш репертуар на где-то 80% состоит из его обработок и из его личных сочинений. Хор рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ стыр ӕнтыстимӕ концерттӕ радты куыд нӕ республикӕйы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Абхазы, ӕмӕ сын сӕ алы номырӕн дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ фӕкӕнынц тыхджын къухӕмдзӕгъд. Плитьяна Куцтрауль, информацион рауагъдабон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фыццӕгӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нын царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.